Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg uas hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas nyob nroog Xeev Phos xeev Minnesota teb chaws Amelikas ntawm no nawb mog. Kuv lub npe hluas thaum ub uas peb tej phooj tej ywg hais kwv txhiaj uas nej paub thiab cov niam cov txiv ib txhia nej nco, yog Xeev Xwm Muas na, Xeev Xwm Muas nyob teb chaws Amelikas. Hnub no tej niam tej txiv, tej phooj tej ywg tej kwv tej tij, kuv tuaj txog rau ntawm kuv lub chaw qhia txuj qhia ci, qhia peb Hmoob kab li kev cai, pauj ua tseg yawm ua cia los, tej me zaj tshoob txiv xaiv, txhua yam yog kev cai Hmoob. Es tsam no kuv cov thwj tim lawv mus tsev tag lawm os mog, tshuav kuv nyob qhov ntawm no, xav lub siab ntxhov nyo nco txog kwv Nyiaj Tswb Thoj uas yog peb Hmoob ib tug tub txawj hais kwv txhiaj tshaj plaws, paub Hmoob txuj ci, zaj tshoob txiv xaiv qeej txhua yam tuav tau cia, tau tso peb sawv daws tseg los yog tso koob tso hmoov tseg tau ob lub lim tiam dhau los lawm os mog. Tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, kwv Nyiaj Tswb tso peb tseg, nrov nrov sawv daws siab. Tej me phooj ywg hais kwv txhiaj, kuv pom thiab hnov nej tawm tuaj tag, hais kwv txhiaj hmov tshua nco txog kwv Nyiaj Tswb. Cov thaum ua neej nyob es tau ntsib lawm los kuj hais, cov uas twb tsis tau hnov tsis tau ntsib li es tsuas yog pom tej kwv txhiaj xwb los tawm tuaj hais hmov thiab tshua tag. Kuv nim xav hais tias nej hais xwb kuv nrog nej los los lub kua muag es puam chawj, tswj kuv tus kheej cia nej hais. Los ua cas tau ob as thiv ntau no lawm los cas kuv lub siab tsis kaj, kuv lub siab ntxhov txoog xwb. Es hnub no cov thwj tim mus tsev tag lawm ces kuv yuav tham ob peb los rau nej, thiab yuav tawm tuaj hais ib zaj lus taum xa lawv kwv Nyiaj Tswb qab, seb kuv lub siab puas nqig. Tej niam tej txiv, tej kwv tej tij, tej neej tej tsa uas yog Nyiaj Tswb ob tug niam, tus niam ntxawm hlob, tej zaum koj tsis tau pom tsis tau paub kuv ua mog, tiam sis tus yau uas tuaj tim teb chaws Amelikas no ces peb puav leej sib paub. Yog hais los ua ntej nws yeej yog kuv ib tug niam ntxawm tiag thiab. Kuv tham me ntsis rau nej hais txog kwv Nyiaj Tswb wb sib paub li cas ua ntej, es kuv mam li hais kwv txhiaj nej mloog tom qab mog. Kwv Nyiaj Tswb lub caij uas nws nyob rau teb chaws Nplog tseem hais kwv txhiaj paj ntsa lus taum nrov nrov rau peb sawv daws mloog ntawd, ces kuv nco tsis yuam kev yog nws sawv los hais kwv txhiaj xyoo 2004. Ces 2005 kuv twb tso tseg tsis hais kwv txhiaj lawm, kuv yog phaum hais ua ntej lawm. Ces 2005 kuv tso tseg, ces kwv Nyiaj Tswb sawv 2004 los. Thaum kuv los hais kwv txhiaj Nplog teb, kwv Nyiaj Tswb wb kuj tsis tau sib ntsib, tsis tau sib ntsib, hnov koob hnov npe lawm xwb, tsis tau sib ntsib tuav tes sib tham li. Ces kuv tso tseg tsis hais kwv txhiaj 2005 lawm ces wb thiaj tsis tau sib ntsib lawm. Txij li thaum kwv Nyiaj Tswb tau tuaj txog teb chaws no, wb kuj tau sib ntsib na, wb tau sib ntsib, wb tau sib tham ces kwv Nyiaj Tswb niam uas yug kwv Nyiaj Tswb yog Nkauj Hmoob Muas. Kwv Nyiaj Tswb wb thiaj li yog kwv tij kwv npawg hnub ntawd los. Nws yug tom qab kuv ces kuv yug ua ntej nws lawm ces kuv yog tij, wb tau tham tseg li ntawd. Kwv Nyiaj Tswb wb txoj kev sib paub sib hlub sib pab nws zoo li cas. Kwv Nyiaj Tswb tuaj txog rau teb chaws no, thaum nws tus niam tsev los yog nws lub production Five Star ua ib lub koob tsheej zoo siab txais tos kwv Nyiaj Tswb tuaj txog rau teb chaws no. npaj lub ntawd nyob rau hauv nroog Saint Paul, xeev Minnesota, nyob rau ntawm peb Hmoob lub tsev uas ua noj ua haus, cov Hmoob House. Kwv Nyiaj Tswb tuaj ces tuaj txog ces kwv Nyiaj Tswb tuaj nrog npawg Hum Xeeb los yog uas nim no uas Maim Vwj, peb ib tug ntxhais hais kwv txhiaj nyob teb chaws Nplog es tuaj rau teb chaws no lawm. Ces tuaj rau ntawm nkawd ces peb kuj sib tham, ces yuav npaj ua lub koob tsheej ntawd. Kwv Nyiaj Tswb kuj hais tias vam kom kuv thiab kuv tus niam tsev wb mus ua ob tug kev ncauj kev lus rau lub koob tsheej, los yog peb lus Amelikas hu ua MC, lus Nplog hu ua qhau xub, mus kev ncauj kev lus rau lub koob tsheej, thiab mus nrog kwv Nyiaj Tswb hais kwv txhiaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tau npaj lub ntawd tag los lawm, kwv Nyiaj Tswb peb tau mus li ntawd tag los txoj kev sib hlub sib hmov sib tshua, nkawd tau tuaj pem peb nroog Ntxaib ntawm no thaum twg los peb yeej sib ntsib sib hu, tau mus nrad los yeej sib ntsib. Nkawd nyob ntawm peb lub nroog Ntxaib no mus li 5 xuab moos rau sab xeev Wisconsin. Dhau ntawd los kwv Nyiaj Tswb wb ua kwv ua tij, peb tsev neeg Hmoob nyob rau xeev Minnesota, muaj tus tso koob tso hmoov tseg, lawv vam txog kwv Nyiaj Tswb tuaj qhau xim, tuaj hais txiv xaiv rau nroog Ntxaib ntawm no. Kwv Nyiaj Tswb hu rau kuv hais tias, tij laug, koj puas khoom lub as thiv no? Yog koj khoom no ces hais li no, muaj cov kwv tij nyob pem koj vam kuv tuaj hais xaiv hais xim, tab sis kuv tuaj rooj teb no, kuv tsis paub leej twg, kuv tsis muaj phooj muaj ywg. Es koj puas kam pab kuv? Yog koj kam pab kuv, koj khoom pab kuv no ces kuv mam lees rau lawv. Yog koj ua tij tsis khoom pab kuv no ces ntshe kuv yuav hais rau lawv es kuv tsis tuaj vim kuv ib leeg xwb ces kuv tuaj tsam tsis muaj tus pab kuv. Kuv thiaj hais rau kwv Nyiaj Tswb hais tias, kwv Nyiaj Tswb, lub as thiv koj hais koj kuv khoom kawg, kuv kuj tsis raug dej num dab tsi es koj tuaj. Kav tsij tuaj kuv mam pab koj nawb mog. Txij thaum ntawd los kwv Nyiaj Tswb tuaj, kuv nrog kwv Nyiaj Tswb ob kwv tij hais xim ib hmos kaj ntug plaws. Thaum kwv Nyiaj Tswb tuaj, kwv Nyiaj Tswb kuj coj tau xib hwb Vam Sawm Tsheej nrog kwv Nyiaj Tswb tuaj nram Green Bay tuaj rau ntawm no. Txij thaum ntawd xib hwb Vam Sawm, kuv Nyiaj Tswb peb sib paub txog txoj kev phooj kev ywg mus rau tej zaj tshoob txiv xaiv ua tshoob ua kos rau mus mus los los rau kwv tij neej tsa. Xib hwb Vam Sawm nrog Nyiaj Tswb wb hais xim ib hmos kaj ntug plaws. Txij li ntawd los kwv Nyiaj Tswb yuav tuaj pab kwv tij neej tsa ua tshoob ua kos, tuaj hais xaiv hais xim rau peb lub nroog Ntxaib ntawm no ces kwv Nyiaj Tswb yeej hu kuv kom peb sib ntsib thiaj mus pab nws tag li los. Tsis tas li ntawd xib hwb Vam Sawm tuaj los nws yeej hu kuv. Nkawd yog kuv ob tug zoo phooj ywg nyob rau sab nrad, rau ntawm sab kab li kev cai pab lub zej lub zos. Rau qhov ntawd mus muaj ib zaug kwv Nyiaj Tswb tuaj qhau xim, ces kwv Nyiaj Tsu Lis uas yog peb ib tug tub txawg uas hais kwv txhiaj thiab, nws kuj yog ib tug txawj zaj tshoob txiv xaiv txhua yam thiab. Nws nyob rau nram Wisconsin thiab ces nws kuj tuaj. Kuv nco mas yog nws tuaj noj mos nplej tshiab los li cas, ces nws kuj hu kuv, ces kuv kuj kom nws los wb sib ntsib kwv Nyiaj Tswb tuaj qhau xim thiab, es wb mus pab. pab kwv Nyiaj Tswb. Ces nws hais tias ua li, ces nws kuj nyob. Ces kuv kuj coj nws wb mus nrog kwv Nyiaj Tswb hais xim. Peb peb tug nraug seev uas hais kwv txhiaj rau sawv daws mloog, peb tau tuaj yees ib thaj dua ua ke thiab hais xim ua ke, cov ib zaug tshwj xeeb kawg. Xav txog tej no, nco txog kwv Nyiaj Tswb peb txoj kev sib hlub txij hnub ntawd los. Nws tuaj thaum twg pem no los yeej hu kuv tas li, kuv mus nrad los kuv yeej hu nws. Lub vas thiv ua ntej nws yuav tuaj, kuv mus noj mov nplej tshiab rau sab xeev Wisconsin. Ntshe nws twb ntxhov ntxhov siab lawm, kuv hu nws seb nws puas nyob tsev, yog nws nyob es nws tuaj wb sib ntsib thiab noj mov nplej tshiab. Nws tsis teb kuv. Ces kuv mus ces kwv Nyiaj Tswb tuaj ces wb sib ntsib. Tiam sis tsis tau ntsib nws, kuv rov qab los lawm ces hnov nws lub moo tso peb sawv daws tseg. Tu siab kawg, plam ib tug zoo kwv tij, plam peb Hmoob ib tug ncej neeg uas tuav Hmoob tej Meskas li kev cai, pab ua tseej yam ua ciaj, tsis hais zaj tshoob txiv xaiv qeej txhua yam taw kev txawj tag nrho. Kwv Nyiaj Tswb txawj ntau tshaj plaws kuv lawm thiab, kwv Nyiaj Tswb tseem txawj neeb, txawj ntau hlau ntau riam ntau txuas huv tib si, kuv txawj tsis txog qhov ntawd. Kwv Nyiaj Tswb tuaj rau teb chaws no raws li kuv paub, nws yeej txawj txiv xaiv ua ntej lawm. Nws yeej txawj qeej puag tim Nplog teb tuaj lawm, txawj taw kev tuaj lawm. Me koob nws yeej txawj lawm. Nws tuaj teb chaws no, nws tsuas yog tuaj kawm, pheej lus Nplog hais no kawm ntxiv me ntsis txiv xaiv tej yam uas nws ho tsis tuav tsis tau tau ntawm xib fwb Vam Sawm Tsheej na. Xib fwb Vam Sawm Tsheej thiaj yog nws tus xib fwb qhia txiv xaiv rau nws. Kwv Nyiaj Tswb yeej yog ib tug xib fwb lawm. Nws muaj cov thwj tim uas nws qhia mej koob, nws muaj cov thwj tim uas nws qhia taw kev. Kuv tsis tau paub hais tias nws puas muaj, nws puas tau qhia qeej los puas tau qhia txiv xaiv xwb, raws li kuv paub mas nws tsis tau muaj cov ntawd. Kwv Nyiaj Tswb kuj yeej yog peb Hmoob ib tug xib fwb qhia txuj qhia ci nrog rau xib fwb Vam Sawm Tsheej nrog rau kuv nyob rau sab Saint Paul, xeev Minnesota. Peb txoj kev pab kwv pab tij, pab lub teb lub chaw, ua tshoob ua kos, muaj tso koob kev tso koob tso hmoov tseg, kav xwm hais xaiv hais xim, ua txiv qeej, ua txiv taw kev rau lub zej lub zog. Plam peb ib tug zoo tub txib, plam ib tug zoo kwv tij. Khuv xim kawg tej niam tej txiv, tej phooj tej ywg. Hauv lub ntiaj teb no, cov neeg uas txawj txhua yam, siab dawb siab zoo, cog phooj cog ywg, txog qhov twg los muaj phooj ywg nyob rau qhov ntawd. Li kwv Nyiaj Tswb los yog xib fwb Nyiaj Tswb, ces muaj tsawg kawg kiag, muaj tsawg kawg li os cov niam cov txiv cov kwv cov tij tej phooj tej ywg. Plam ib tug zoo neeg es nco kawg nkaus. Hais rau peb cov xib fwb ua kev cai Hmoob es paub Nyiaj Tswb, thiab kwv Nyiaj Tswb cov me thwj tim sawv daws, kuv tsis tau pom nej tawm tuaj tiam sis kuv paub tias nej ntshau siab kawg, nej khuv xim kawg. Nyiaj Tsu Lis, kwv Nyiaj Tsu Lis wb los sib tham lawm, nws kuj ntxhov siab nrov siab kawg, kuv twb pom nws tawm hais lus thiab tso peb daim duab ua ke. Tshuav kuv tsis tau pom xib fwb Vam Sawm tawm tuaj tab sis xib fwb Vam Sawm wb yeej sib tham. Mus mus los los nco txog kwv Nyiaj Tswb, Nyiaj Tswb lub ntees, xib fwb Vam Sawm. Nws hais tseg kom xib fwb Vam Sawm tuaj mus qhau xim rau nws. Xib fwb Vam Sawm yeej hais tias kom kuv yuav tsum tuaj, es wb tuaj mus ua nws lub ntees. Cia hnub ntawd yog tsis muaj chaw khuam ces kuv yuav tuaj mog. Es tshaj xov ntawd rau kwv Nyiaj Tswb kev neej cov me nyuam sawv daws nawb. Peb nrog nej khuv xim, nej ib leej txiv uas zoo, kuj yog peb ib leej kwv tij uas zoo, yog peb Hmoob ib tug tub zoo. Peb nrog nej khuv xim kawg, tsis pom qab hais txog twg. Es zaum no kuv tawm tuaj qhov no tham txog txoj kev nco txog kwv Nyiaj Tswb rau nej thiab. Txuas ntxiv tom ntej no mus, yuav hais ib zaj lus taum xa lawv kwv Nyiaj Tswb qab mus rau tus ntsuj plig, kom ntsuj plig hnov, es seb kuv lub siab puas nqig kwv Nyiaj Tswb. Txij li thaum koj mus lawm ntxhov ntxhov siab, ua yam twg los twb ua tsis tsheej. Xav txog koj lub npe, xav txog koj thaum twg ces ntxhov ntxhov lub siab os, ua dab tsi tsis tsheej tau ob peb as thiv no thiaj hais tias cia tawm tuaj tham pem rau sawv daws mloog. Muab coj los ua ib zaj lus taum hais seb lub siab puas nqig puas kaj siab. Koj yuav tsis hnov lawm os mog, tiam sis koj tus ntsuj plig yeej hnov yeej paub zoo hais tias kuv yog koj tij laug Xeev Txwj nyob Xeev Phos na, kwv Nyiaj Tswb. Es txuas ntxiv tom ntej no mus, tej niam tej txiv tej phooj tej ywg, peb sawv daws lam mloog os mog, txhob mloog lub suab laus laus lawm, kuv twb tseg tau 20 tawm lub xyoo no. Tsis hais kwv Txhiaj lawm os, xav hais tias kwv Nyiaj Tswb tawm tuaj ces nws twb hais tau kuv siab lawm, ces cia nws hais peb sawv daws mloog lawm xwb. Tiam sis hnub no nws ho tso peb sawv daws cia lawm ces yuav rov qab muab tej niag kwv Txhiaj coj los hais seb lub siab puas nqig. Txuas ntxiv tom ntej yog kuv lub siab kaj lawm no los tej zaum tsis tshuav leej twg lawm, tsis muaj tus yuav hais kwv Txhiaj rau sawv daws khaws tseg lawm ces tej zaum kuv muaj caij muaj nyoog los yuav tawm tuaj hais kwv Txhiaj nej mloog thiab. Yuav hais kom kwv Nyiaj Tswb li los txhob tso tseg txoj kev hais kwv Txhiaj, peb Hmoob thiaj li khaws tau tseg rau tom ntej nawb mog. Es peb lam mloog ua ke nawb. Ua ciav me txiv nraug Nyiaj Tswb os, txiv nraug Nyiaj Tswb, xyoo no yog dab tsi niam qab tsib xyoo, chim chim txiv nraug Nyiaj Tswb siab. Tus tus txiv nraug Nyiaj Tswb plawv os, txiv nraug Nyiaj Tswb, txiv nraug Nyiaj Tswb yog vim zam twg ua tawm tuaj, tus twg mus ua tawm los, txiv nraug Nyiaj Tswb. Kwv tij ces muaj mus puv zes ho tes me kwv npawg kev phooj kev ywg muaj mus puv zos los cas txiv nraug Nyiaj Tswb qos ncaus nreev tsis tham qhia niam ib los, tus tus txiv nraug Nyiaj Tswb siab. Nim ua niam ib siab es muab txoj siab txoj pa txov es txiv nraug Nyiaj Tswb lub me cev ces nqa nraug tub mus tua sov so, txiv nraug Nyiaj Tswb cev ces nqa nraug tub mus tua tag nrho. Txiv nraug Nyiaj Tswb nim ua zos lawm tes pom niam me nyuam mus lub chaw tshua. Txiv nraug Nyiaj Tswb nws yuav ua zos lawm tes me kwv tij phooj ywg ntiag tej lub chaw nco txiv nraug Nyiaj Tswb os. Ua ciav me txiv nraug Nyiaj Tswb os, txiv nraug Nyiaj Tswb xyoo no yog dab tsi niam qab tsib xyoo os, txiv nraug Nyiaj Tswb tus tus txiv nraug Nyiaj Tswb siab chim chim me txiv nraug Nyiaj Tswb plawg. Yog vim zam twg mus ua tawm los, vim txuj twg ua tawm tuaj, txiv nraug Nyiaj Tswb kwv tij ces muaj mus pub zes tes me kwv npawg muaj mus pub zos los txiv nraug Nyiaj Tswb nim qoj ncaus nreev tsis tham qhia ib lo rov tawm tuaj, txiv nraug Nyiaj Tswb nim ua zos niam ib siab muab txiv nraug Nyiaj Tswb lub me cas dab coj mus khuam ua rau txiv nraug Nyiaj Tswb ces chim nqa nraug tub nyob puas tsuaj, txiv nraug Nyiaj Tswb, txiv nraug Nyiaj Tswb ntam dua ntsug mus tuaj tas, yuav ua txiv nraug Nyiaj Tswb pom niam me nyuam mus lub chaw nyiaj, txiv nraug Nyiaj Tswb yuav ua rau kev phooj ywg kev ywg os. Tes me kwv tij kwv npawg kev neej kev tsab thoob lub ntiaj teb mus lub chaw quas, txiv nraug Nyiaj Tswb os. Ua ciav txiv nraug Nyiaj Tswb nim txiv nraug Nyiaj Tswb ntiaj teb yeej yim txom me kev plom yav kev tuag, txiv nraug Nyiaj Tswb nim tsis zoo li os. Txoj kev yuav nthi txuj liaj tawm rooj plaws rov ua qhua, nim mus lwm niam ob peb hnub yuav qos num nuav rov los dua os, txiv nraug Nyiaj Tswb txom me kev plom yav kev tuag. Ntshe yuav ncaim tag nrho ib sim neej tsis sib ntsib, tag nrho ib tiam neej mus tsis sib cuag os, txiv nraug Nyiaj Tswb txom me kev plom yav kev tuag. Tsis yog tom roob hauv pes quas, yog av luam quas tag nrho niam txiv ib sim neej tsis sib cuag, txiv nraug Nyiaj Tswb yog yuav sib ntsib mus sib cuag, seb mus pw kam kam ntuj lub me ntuj nyob ntuj qus qees yuav los na, seb puas ntau niam tus dab ntub mus pov hauv tus npau suav txij nrau niam tswv, txij nrau niam tswv. Ntam duab ntsug mus tuaj tag, puab pheej dab tsi tsis tshuab, tshuab lawm txij nrau niam tswv. Lub me suab pas ntsha kwv txhiaj lug li tau muab kaw muab zos tseg tuaj saum huab cua kwv tij neej tsa, tes me kev phooj kev ywg, tus tsis nco tsis tshua tsis luag twg os, tus nco nco mus tshua tshua ces li rov mus tshawb muab txij nrau niam tswv tes me pas ntsha lug li tau coj rov los tso dua ua kwv tij neej tsa sawv daws. Mus los los lawm lub kua muag ne txij nrau niam tswv os. Ho ua ciav me txij nrau niam tswv os, txij nrau niam tswv txom me kev tuag yam kev plom nyob lawm lub ntiaj teb nim tsis zoo li os. Txoj kev mus ua nom es lub kawg rab txuas yuav mus luag nrog es mus niam ib chim los ib tsam yuav qos nus nuav qhov twg rov qab los txij nrau niam tswv txom me kev tuag yam kev plom es nyob lawm lub ntiaj teb ces yuav sib ncaim tag nrho niam ib txhis mus tsis sib ntsib tag nrho ib sim neej es yuav tsis sib pom txij nrau niam tswv txom me kev plom nyob lawm lub ntiaj teb ces tsis yog tom roob hauv pes quas, yog ab luam quas nyob mus txhub nrog ces zaum no ntam duab tuaj tag yuav sib ntsib sib pom ces ntshe mus pw kam kam ntug lub me ntuj nyob ntuj qus qees yuav los na, seb puas ntau tau niam tus dab ntub mus pov hauv tus npau nyob txij nrau niam tswv ntam duab ntsug mus tuaj tag nrho puab pheej dab tsi mus tsis tshua txij nrau niam tswv ces tus me puab pheej ces tshuab pas ntsha kwv txhiaj lug li tau nyob saum YouTube es tus tsis nco txij nrau niam tswv los tseg, tus tshuab tshuab txij nrau niam tswv ces ho mus tshawb rov coj los tso ua kwv tij neej tsa sawv daws mus lub chaw nco Lub me txiaj ntsig poob kua muag nrog, nco nco txib rau niam tswv, thaum txib rau niam tswv, seem ua neej nyob es kev phooj kev ywg mus lub chaw nco txib rau niam tswv os. Ua ciav me txib rau niam tswv os, txib rau niam tswv, niam txib rau niam tswv ntam duab ntsug tuag tau lawm tag no, tsis tshua lawm niam pes tsawg hnub, tsis ntau lawm niam pes tsawg hmo, es txib rau niam tswv os, leej kwv los leej tij ces os, yuav muab txib rau niam tswv, lub me cev ci nqa rau tub es coj los ua dab mus ua qhua, coj los ua pa mus ua xauv, tes kwv tes tij yuav muab txib rau niam tswv rab qees los tshuab lawm niam 33 zaj qees es xa txib rau niam tswv tus ntsuj tus plig mus tshwm li plaws qab mus ntuj ntsuab mus cuag pom koob mus rov yawg suab, ntshe txib rau niam tswv lub ntsej lub muag yuav dab li tseem mus tsis zoo yuav txib rau niam tswv, txib rau niam tswv, tes kwv tes tij yuav muab txib rau niam tswv coj mus txav li nkaus rau tom lub li tais los tim roob suab, txib rau niam tswv tsis ntev hnub tsis ntau niam ces txib rau niam tswv tus me nqaij ciav zeb yuav lwm tag lawm tes sib ntsuab, tus me txha plhaub mas yuav dam tag lawm tes sib nkuaj, txib rau niam tswv, niam txib rau niam tswv tus ntsuj plig mus tuag tsis tau, tus ntsuj plig yuav plig dim plho ua kab npliam liab mus kab txiv xib, ya li plaws mus cuag pom koob lawm yawg suab, txib rau niam tswv yuav tso li plhuav, txib rau niam tswv tes me poj niam tub se quas zog quas zig lawm lub ntiaj teb tsis muaj neeg yuav, txib rau niam tswv ho ua ciav me txib rau niam tswv, ho txib rau niam tswv nws cev ci nqa rau tub ntam duab ntsug plom tuag los lawm tau tag no, tshuav tsis ntev lawm niam pes tsawg hmo, Tshuav tsis ntau lawm niam pes tsawg hnub txij nrau niam tswv, nws tes kwv los tes tiag, yuav muab txij nrau niam tswv lub me cev cev nqa nrau tub coj los ua dab mus ua qhua, coj los ua pab mus ua xauv, ntshe txij nrau niam tswv leej kwv los leej tij yuav muab lub nruas coj los ntaus. Niam 33 zaj nruas xa txij nrau niam tswv tus ntsuj tus plig os, mus tshwm li plaws rau qab ntuj kawg, xa txij nrau niam tswv tus ntsuj tus plig mus cuag pog mus rov cuag yawg os, txij nrau niam tswv, txij nrau niam tswv ces tsis ntev mus pes tsawg hnub, leej kwv los leej tij ces yuav muab txij nrau niam tswv coj mus xa los lees rau txheej thawj qhov zoo chaw os. Txij nrau niam tswv os, tus me nqaij ciav zeb ces yuav lwm tag lawm tes sib ntsuas, tus txha plhaub mas es ntshe yuav dam tag lawm tes sib li daws os. Tshuav lawm txij nrau niam tswv tus ntsuj tus plig mus tua tsis tau, yuav plig li plho ua kab npliaj liab mus kav txib xib, ya tshooj li plaws mus cuag peb txheej peb ris li txwj pog, yuav mus cuag peb txheej peb ris mus li txwj yawm, yuav tso li plhuav txij nrau niam tswv tes me poj niam me nyuam ua poj ntsuam quas zog zis lub ntiaj teb tsis muaj neeg sawv os, txij nrau niam tswv sib ua sib txuj sib lug os, ntsuj lug kwv kaum dub. Zaum no txij nrau niam tswv ntaj dua ntsug mus tua tag, txij nrau niam tswv nws yuav ua nws poj niam tub seb mus lub chaw nco, es yuav ua tes me kwv tij neej tsa kev phooj kev ywg mus lub chaw hlub os, txij nrau niam tswv sib ua sib txuj sib lug os, ntsuj lug mus kwv kaum txhov, es txij nrau niam tswv xyoo no ntaj dua ntsug mus tua tag, txij nrau niam tswv yuav ua poj niam me nyuam mus lub chaw hlub, es txij nrau niam tswv nim ua tag peb me kwv tij neej tsa thoob lub ntiaj teb kev phooj kev ywg mus lub chaw nco, txij nrau niam tswv. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, niam tswv ob tug me niam tsev, tej me tub me nyuam, cov me neej tsa, cov dab laug, txhua tus nrov nrov siab hais ib zaj lus taum li no xa lawv kwv Nyiaj Tswb qab seb lub siab puas nqig. Es zoo siab kuv tuaj ntsib nej li no nawb mog. Lwm niaj lwm zaus mam ho rov qab sib ntsib dua. Es nyob zoo peb tej phooj tej ywg, yog nej hnov lawm thov pab muab xa los yog muab share mus kom txog rau kwv Nyiaj Tswb tej poj niam me nyuam, tej dab laug tej neej tej tsa tej phooj tej ywg kom thoob mog. Es yog nej leej twg ho tsis nyiam los puv siv tseg, leej twg ho nyiam tsum lub siab xav li kuv zaj kwv txhiaj thiab los kuv tsis txwv tsis txiav nej os mog. Nej kav tsij coj mus txiav coj mus tso rau nej tshooj YouTube es kom lub teb lub chaw ho nrog hnov hais txog peb txoj kev phooj kev ywg kev kwv kev tij khuv xim thiab nco tshua txog kwv Nyiaj Tswb nawb mog. Sawv daws nyob zoo.